I just put it there and then it's off. Sai. Mālō, mālō. Taki nā sai ke se tene pō. Sai pē. Tapu mo e fahu. Tapu kia Palesiteni, tapu ia Kata, pea mo kimoutolu kotoa ʻoku lava mai e pō ni. ʻOku kāinga, fānau, ko e hingoa Vanuatu ko Pascal, ko au ʻoku tataki ʻe au. Tapu ē. ʻOku tataki pē ʻe he fakapālangi. ʻE pē ʻo sai. Our choir is fire filled up for tonight. Well, our opening song is ʻOfa ʻi ʻApi, hymn 187. Followed by that will be the opening prayer by Liam Meta. ʻOku masani, ʻoku masani ʻa e meʻa kotoa. ʻOfa ʻi ʻapi. Fiefia ʻa e meʻa kotoa. ʻOfa Precious Heavenly Father, thank you for the stable health, Lord, to gather together as family and friends. Grateful, Heavenly Father, for the many blessings that lies upon us at this time. We ask thee this time, Heavenly Father, as we open up this funeral service of Kasonope Takipos Kosifai, that you be able to invite thy Spirit to be with us. We pray, Heavenly Father, this time especially, for the strength and faith in our Savior Jesus Christ, as we mourn the loss of a mother, a sister, an aunt, Lord God, we pray, Heavenly Father, for the knowledge of the eternal Jesus Christ and the sacrifice that he has made, of the knowledge of the plan of salvation that we have in our lives, that we can be able to see God once again. We pray, Heavenly Father, especially for children and grandchildren of the, be able to feel our love as we mourn with them. This is our humble prayer, Holy Lord. We open up this, thy Spirit, in the name of Jesus Christ. Amen. And I ask Paea Finau to just lead us in a song. That time, friends can come and see Mum throughout the night. Family, you can see Mum at the end of tonight. After the song, the grandchildren will speak. Annabelle, Kason, RJ, Lupesi, Dante, and Isaiah. Auntie's very good and I love her. Lena. I love Nana. First, before I start, I just want to thank the Lord for giving us this opportunity to talk about Nana Lupe. And I just wanted to say that it's not going to be the same without her, because when I walk through the door, I won't be able to see her face. She's always been there for us when we've been there. I love my Nana. And I miss her. And I miss sitting with her in church every Sunday. Next, we're gonna hear from the children. Joe Tangi, Rebecca Foster, Makalea Foster, Brenda Taukivea, William Taukivea, and Papa Kiola Moala. Kiʻi kole atu pē. Ka ʻosi mo e lea e fānau, kole atu kapau ʻoku ʻi ai ha siasi heni ʻoku ʻi ai hanau lava hua mai haʻatau himi, ʻo mou hua mai. Lupe's family. Tessa Lupe Taukiuvea. Just wanna say, we're gonna miss you. Love you. Mālō. Good evening, friends and family of my mom. Thank you all for coming. A manatu melie that I would like to share is where I work. I work Tuesday to Saturday. Sunday and Mondays are my days off. But I feel like I do more work on Sunday, Monday than I do the rest of the week. Sunday, Mondays, I just wanna lie in bed all day and have some rest. But if you guys know Lupe, on Sundays, we go visit family. And on Mondays, we go to her favorite shop, the Op Shopping. She would always say, "I have no money, we're just gonna go window shop." But when we come home, she has heaps and heaps and heaps of bags. Mom. Mom, ui mai ki ha ʻalo. Muimui ke ta ʻalu ki he fale sikeneni. ʻIkai ke ko eni ʻe kumi ho fiemaʻu. Te u miss lahi koe. I love you, Mom, and I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Mālō e lelei, family and friends. Firstly, I'd like to thank our Father in Heaven for the many blessings that He has blessed us with. I'd like to thank my grandma Ele for being humble enough to be Mom's fahu tonight. If you know my mom, she loves her aunties. Ele will ring and say, "I want a puteni," but I'm pretty sure she makes a puteni. And I can't go and take it. My mom will beg me and try to guilt trip me to go and take Ele's puteni. Thank you, Grandma Ele, Grandma Pohiva. For those of you who don't know me, my name is Makalea ʻIahohiva Fosita. There's four of us, plus all my mom's other children added on to us. Out of the four of us, I'm the only one named after my mom's side, and I'm the only one that fights with my mom the most. Me and my mom, so I have an older sister. She's number one, so pass. I have one brother, only boy, princess. Me, there's a boy, there's a girl, middle child. Then there's the younger one, the crying one. That's Mom's Pele. Takes her everywhere. I say, "Mom, can I come with you overseas?" The first thing she says, "You stay and look after the house with the boys, I'll take her." So this trip that Mom went on, normally I'm the one that fights her to not go by herself. My siblings say, "Let her go." This trip is one of the first trips she's taken by herself to Tonga. I told her to wait. Rebecca's passport hasn't come yet, so she can go with you. And she said, "No, I'm gonna be okay. I wanna go." The Saturday before she died, I get a message saying, "Hello, beautiful princess," and I knew there was a kole coming. After the text, I texted her back and she replied, and then we heard nothing more. And I said to Rebecca, "Can you reach out to Mom? Something's not right." Rebecca said she's sick, but I haven't heard from her too. Come Tuesday, all Rebecca said in her text was, "Mom's sick, I'm doing my passport to go." Now, what I received this text, I was sitting downstairs, I rang Rebecca and I said, "What's wrong with Mom?" And she said, "Oh, she doesn't sound too good, I'll just go get her." So I rang my mom myself. And straight away I knew. If you know my mom, she's very stubborn, doesn't want to burden anyone. When we were talking to her on the Tuesday, she could barely breathe. And when I said to her, "Mom, why didn't you tell us so someone can come and get you?" The only thing she said was, "Lea, ʻoku ou sai pē au ia, ʻofa atu." When we got the call that she passed, I'm not gonna lie, all the emotions came. I was angry at her for lying to us, for going overseas and passing away by herself. But if you know my mum, that was probably the only way she could pass. Growing up, my mom raised us by herself. And one thing my mom never did was hit us, because her words were scarier than her actions. The only one time we got hit was 'cause of Latiume. Latiume took something from her bag and lied and blamed it on me. Rebecca and Vava got a pass and us two got the hiding. That night she said, "I'm gonna take you both to the cops, so I'm gonna fingerprint both of you, and we're gonna see who lied." Guess who ran crying? Latiume, because he took it. If I was to stand here and share my memories of my mum, we'll be here forever. Growing up as a middle child, I was raised also by my mum's sisters. When I served a mission, I was the first to serve a mission, so I moved up the favorite scale. Then Rebecca followed me and went on a mission. When I came back, I finished school. Rebecca didn't reach that one. This year, I told my mum I'm going back to school. And she said, "Oh, yeah, don't worry about it. Every day I'm gonna make food for you guys to come home." And guess who didn't make food every day? Her. And her excuse was, "Oh, I'm too cold. Oh," 'cause I had to wait for Rebecca. I don't know what Rebecca was gonna do for her, but she had an excuse for everything. But one thing I'm grateful for was that my mum taught us four siblings right from wrong and to love each other. Another thing that I'm grateful for is the gospel that we live. If you know my mum, she served in all her callings and magnified all of them. And I'm grateful for that example. Mum, thank you for everything. Don't worry about me and Becca, we'll be okay. I love you, and I say these things humbly in the name of thy Son, Jesus Christ. Amen. It's me, Princess. I want to thank everyone for being here tonight to celebrate and farewell my mum. There was a verse I heard shared this week, and I thought of my mum. The verse is from 2 Timothy chapter 4, verse 7. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. 2 Timothy chapter 4, verse 7. Wow. They're always helping others. They taught me to love. And they taught me to give without expecting anything back. I'm sad, but I'm also happy. My mom is fine. My mom's done the work here. Watch over RJ for me. He's gonna miss you. So we meet again. Oh. Mālō e lelei. ʻOku fiefia e faingamālie kuo maʻu ke kau mai ai ke tau fakapapau. Mālō e loto. Tau ʻuluaki tuku maʻu pē ʻa e mālō ki he ʻOtua ke ne tāpuaki ʻa hotau lotu. ʻE tuku ai pē fakaʻapaʻapa mo e fakamālō ki he fakahū, ʻEne mo e kāinga kotoa pē mo lau mai ko eni. ʻOku kau mai ʻemau loto mamahi. Ko e talanoa fakaʻosi pē ki he faʻē ko eni. Kimuʻa naʻe ʻalu atu ki Tonga. ʻE mai muli. Hei, afe mai ʻapi. Ko Lupe naʻe fie talanoa kiate koe, ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga ki ai. Pehē ni, ʻoiauē, ʻe ko e, ʻe hā e, ko e kaveinga ko eni, ʻemau kau ki ai ʻo fua. ʻO ʻalu pē ki he ʻapi, ʻo pehē ange, faʻē. Ko e hā e meʻa ke tokanga ai ki ai, ke tokanga ki ai. Pea ne pehē mai, ko e tokanga pē ki he papi ko Sisi. Pea u pehē ange, ʻa e papi ʻa Sisi, tokanga koe ki ai ʻo toki fai ʻi ʻOkatopa, fai lahi e taimi. Pehē mai Lupe, ʻio, toki fai ʻi ʻOkatopa ka te u kamata ʻo tala ki he fāmili pe ko hai haʻu mo e meʻakai ko ē, mo e meʻa ko ē. Mau fāmili. Mau fāmili. Mau fie mou ʻilo ʻe mau fāmili. Ko e fai pē ʻa e meʻa ʻoku tāmalo. Ko au pē mo Lupe. Tā mai pē taimi kotoa pē. No one's gonna ever forgive you. For anything. He told me, if not family, then who? Fakamālō pē, ʻofa mai kiate au. To my sisters, Leah, Peka, Vi, mo e tokoua, Tiume. Your mother, she was a lady of preparation. She prepared you for this day. And no preparation better than raising you in the church. For in the church, we are raised to believe in the plan of salvation. We've all been taught this since we were young, that one day we will all return to our Heavenly Father. That death isn't the end. This is the greatest preparation Lupe could have done for you. Raise us all in the church as members of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. So when times get rough and you're sitting there thinking of Lupe, just remember what she believed in. Just remember what she had faith in. Just think of the plan of salvation. And I hope it brings you all peace. And I say these things humbly in the name of Jesus Christ. Amen. Good evening, family and friends. My name is William Tangimui Kaukihe. If there's one thing that I'm scared of, it's talking in front of a lot of people. A lot of you know me very well. I'm probably the naughtiest son to all my aunties. They'll tell me, "Don't go there." I'll go there. Ask my auntie, "Can I go with my mates to a party?" My auntie said no. I went to the party. And to get taught a lesson, some of you remember Echo had a grey van. While I was having fun with all my mates showing off to the girls and that, the van parked up right in front of the house. First one out of the van, Echo. Gave me a mad hiding in front of all the girls. I thought I was safe because Lupe was in the car. I ran to Lupe, got another hiding. For some reason, they were the only two who could give me a hiding and make me feel loved at the same time. After those hidings, I never went to a party. Everyone knows the first Sunday every month is testimony at church. For a long time, I didn't want to get up because I'm scared of speaking in front of people. I was forced to. So when I hit 14, 15, I was faster than Echo and Lupe. I started misbehaving. I've had two knee surgeries, and my sisters and aunties, they're faster than me now. So when they asked me to get up here, I thought I'd come up here and be talanoa for once. I just want to say, this lady gave us a lot of love. We were not her own, but she loved us like her own. And I wanted to say thank you to her and show my appreciation by being Talangofua one last time. Say hi to my mum and the rest of the family. Well, and I'm forever grateful and indebted to you. Lupe, I love you. Mālō e lelei kāingalotu, fāmili, mo e ngaahi kaungāmeʻa. They saved the naughty one to last. For those who don't know me, ko hoku hingoa ko Vavakiolo, Ahola Vavakiolo Foster. I'm the eldest. And I was the one who gave Mum all her grey hairs. When the girls called me in the morning that she passed, we were moving our stuff. We were moving, I live in France. We were moving our stuff from where we live to a different area. And the girls text through, "Mum's sick. Becca's trying to do her ticket ke ʻalu." I called back and I said, "Ko moʻua, Lea, kapau tuai, ʻalu koe, you go." I said, "Keep me updated. We're just moving. And tell Mum I'll call her when I'm on the road." That was 11 o'clock in the morning. It was around 3 or 4 o'clock. My husband and I were taking one of our cars back, and I remembered to just check my phone for what time it is. And I saw there were, like, heaps of messages, missed calls from these guys. I did not even think. I didn't even have a clue something could have happened. I just thought they needed help to go to get Mum. I called back Leah and I said, "Hey, what's going on? You's good?" Leah said Mum passed in Tonga. I can't even remember what, I don't know what happened. I just remember crying. We got home and I said to George, "Don't tell the kids until we reach La Rochelle." It's like a 5, 6 hour drive. We walked through the door. Annabelle's sitting right on the steps staring at me. And I couldn't. After we told the kids what happened, we finished off packing our stuff. And we drove. So many things were going wrong on our drive. The tire went flat for no reason. Couldn't find a gas station. My siblings needed me. I didn't know what to do, but I prayed. And I said, "Lord, please, please show me you're there. I need you." All of a sudden, we pull up at some gas station on a country road. A man pulls up and a mechanic. He could fix our truck tire. We gassed up and we headed home, and I waited. Me and Annabelle were supposed to come first because the tickets were too high. And I prayed, and I didn't know that my sisters were praying too. Because Mum wants all her grandkids, not just the favorite one. So we waited. During that time we waited, I pondered because I knew I don't stand, I don't talk. My sisters do that. But I knew this time I needed to be the older sibling. I prayed for strength. How am I gonna deal with everything as the eldest? And all I heard my mum's voice. ʻAi ke ke toʻa. Ko koe ʻoku lahi. Vavakiola, tauhi e melino. So many things were going through my head. Growing up, Mum taught and prepared me for today. She was so strict with me. ʻAi pē ha kiʻi meʻa, get a hiding. Do something. My sisters or brothers would do something. I got the hiding. I didn't realize till this week she was preparing me for today. Ko au ʻoku ou vale he everything. My sisters do everything. But she prepared me to be strong for my siblings. Mum, you prepared me to stay strong for them. You'll be so proud of them. My mum taught us since we were young. Taught my younger siblings too. Neongo e vale ʻa Vava, meʻa pē ʻoku hoko, she will be the one to finalize everything. This week, everything went to plan. Whatever was said, that's what happened. There was no arguing, there was no nothing. Mum prepared us. A lot of people say she fakaʻofa. We're not fakaʻofa. Mum did her job. She taught us. She prepared us. And as much as we're so sad to see her and have her with us, we know God's plan is perfect. Mum, I could never be half the woman you were. Don't worry about the younger ones. Lea mo Becca, they're sai pē. We love you. I just want to take this time also to thank Brendan and Mills. When Mum raised us, ko Brendan mo Mills naʻe ʻikai pē ke na kehe naua. They were one of us. I'm so grateful for them, for everything that they have done to help us. Thank you, and I love you guys. I'm gonna ask Vaea Finau to sing us a hymn 58. ʻA Faingataʻa Ho Alafeinga. Followed by that, we'll hear from Lupe's siblings, Tevita Siale Mailau, who's not with us today. Someone will represent him. Leaʻaifanga Lotulelei is here tonight, but Winnie will represent him. Lasiteni Hapuiaki Tatafu, but we will hear from him at the end of our talk. Iku Taukiuvea is not with us tonight. Nanuma Taukiuvea, Naolangi Taukiuvea is not with us. We heard from his sons. ʻEpoasi Matuliki is not with us. We heard from his sons. And last will be Pepe Tangi. Ka faingataʻa, ka faingataʻa, ka faingataʻa. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Taʻehāmai, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fānau ʻa houʻeiki. Fakatapu ki he ngaahi matāpule. Fakatapu ki he kau pīsope ʻoku tau aofia he efiafi ko eni. ʻOatu e fakatapu. Makehe ki he pekia ʻoku toka, ka ko e mihitanga fika ua ia kiate kimautolu. Teʻeki ke fai e kiʻi manatu melie fakafokifā ko eni. ʻOku ou loto pē ke u hanga ʻo fakafeʻiloaki atu ʻa e motuʻa ʻoku fakahohaʻa. Ko hoku hingoa ko Sisikula Vailolomoli Tupou. Pea ko e fika ua e fānau ʻa e tuongaʻane lahi, Lefanga, Kalamaʻalupe, Lepeka, Nanuma, Pekuasi, Kalamaʻape, ʻAutupu, ʻi he motuʻa ko Tēvita Siale Mailau. Mau ʻi heni, ko au ʻi heni pea mo e fika nima, mau fānau ʻe toko hiva, mo Lavalu Tānea, kae ʻumaʻā Tēvita Siale Mailau ko e fika ua, he siʻisiʻi he fānau ʻe toko hiva ʻa Tēvita Siale Mailau, naʻa mau fokotuʻu pē ʻi Fasi. Naʻe lī hangē nai ko mau Fasi mo e afi ʻa Tomi, ka ʻikai ngalo ʻa e fakafanafana ʻa e tangataʻeiki naʻa mau tupu ai, ʻa hono tupuʻanga. Pea mo e fefine naʻe tupu ai. Ko Mele Suli Taukiʻuvea, pea mo Vili Taukiʻuvea. Ko e faingamālie ʻo e pō ni, fakaʻohovale pē ko mau tuʻu. ʻE laveʻi pē finemotuʻa ia ko eni ʻa e feituʻu ʻoku mau ngata ai. Ka ko e fakakoloa e efiafi ko eni, he ui taʻefilifilimānako ʻa e ʻOtua Māfimafi ki he meitanga ko eni. Pea fakaʻatā ai ke mau kau atu he manatu melie ʻo e pō fakamāvae, pea mo Lupe he efiafi fakakoloa ko eni. Ko e kiʻi manatu melie kia Lupe, lahi ʻaupito ʻaupito. Lahi ʻaupito ʻaupito. Pehē ki he meitanga kia Leaifanga, ʻi ai fakaʻapaʻapa lahi kiate koe, ke fakakoloa koe ʻe he ʻEiki, ʻoku ke kei maʻu e moʻui. Mau fokotuʻu ʻi ʻAositelēlia ʻi Kenipela, pea ko e toko tolu pē ʻoku mau lava mai, fakafofonga e ʻofa atu ki he fanga meitanga, kae ʻumaʻā e pekia ʻoku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi kitautolu ki he efiafi ko eni. ʻIsa, fakamolemole ʻalā, ko e fakatapu makehe atu ki he ope ʻaho Lupe, ki hono fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa ʻi he efiafi ko eni. Ka lau pē ʻo tāpuaki. Ko e tupu hake he kei siʻi. Naʻe fakahinohino pē kimautolu. He tangataʻeiki naʻa mau tupu ai. Pea naʻa ku mamata tonu pē kei siʻi. Ko e fika ua au he laita. Kia Leaifanga, pea mo Lupe, taimi naʻa na ako ai ʻi Liahona. ʻE manatu melie kia Lupe. Ko e meitanga ʻofa ʻi he taimi kotoa pē. Mau lele mai mei 1980 ki Kenipela ʻo fokoutua ai. Pea neongo ʻemau tamai mate. Ka naʻe ʻikai ke hanga he fanga mei tanga ko eni ʻo tukuange kimautolu. ʻI ai pē haʻamau kiʻi meʻa, siʻi pe lahi, pau pē ke fononga ʻa Lupe. ʻI ai fanga tama ʻi kalasi, pehē kia Nanuma pe ko Pepe, ha taha fakafofonga kinautolu. Lupe, ʻoku ou ʻoatu e ʻofa lahi ʻaupito, ʻaupito. Fakafofonga atu mo e toenga fānau. Kae ʻumaʻā ʻema faiʻeiki. Loto houngaʻia moʻoni ʻi he ʻofa ʻoku ke fai maʻa kimautolu he taimi kotoa pē. Mau lau ka mai pē. Moʻoni pē lea ʻa e punake. Himi ʻa Uēsiliana. Mohe e ngaahi kakai ʻa e fai ki heʻena fala. Kae fakafetaʻi. Toe pē ʻa e ʻAfiona. Ko e maka ia ʻoku lalo ko. Pea ʻi ai pē hoʻo folau Lupe, ʻoku ke taau koe ki he nofo langi. Ko ia pē ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, siʻi fāmili kotoa pē ʻo Mele, ʻo Mami, ke tau kiʻi ʻomi, tau fakatahataha mai he ʻapitanga mamahi ni ke fakahekeheka e folau ʻa Lupe. ʻOfa lahi atu ki he fofonga e fānau ʻa Lupe, pehē ki he ope ʻo e ʻaho ko eni, ʻe leva e malanga ka tau atu, ʻofa atu. Kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo fai atu mei he tuʻunga malanga. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u fakafofongaʻi ʻeku fineʻeiki, ko ʻeku faʻē, ko e fika ua ia he fānau. Hoko ia Tēvita Siale, ko e fanga fānau naʻe toki lea atu. Hoko ia. ʻOku ʻi heni ʻeku fineʻeiki ka ʻoku ʻikai ke lava haʻu vahevahe atu mo kimautolu he ʻaho ni. ʻOmai ʻa e faingamālie moʻoku ke u fai e vahevahe ko ia. Naʻe tama ʻa Lupe. Naʻa talanoa fakaʻosi. Naʻa ne pehē mai ka, ʻIno, ʻoku ou ongoʻi puke. ʻOku ou pehē ange ki ai, hanga pē ke ʻalu ʻo fai mahaki. Hanga pē ke ʻalu ʻo fai mahaki. ʻOku ou sai pē. Pea ko e hā e puke ko ia? Ka ʻikai ke fie ʻalu ʻo fai mahaki. Naʻa ku talaange ki ai, ʻofa mai Lupe. He ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻikai ke ʻalu mo ʻene taʻahine ʻoku ʻalu mo ia. Naʻa ku talaange, tā ki he toketā. Tā ki ha taha ke ʻave koe ki he toketā. Talamai, ʻikai, ʻoku ou sai pē au, ʻoku ou ongoʻi pē au ʻoku ou sai. Ko ʻene toe fakaʻosi mai kia au. He hiva tōnoa. Naʻa ne tohi mai ʻe Uina, ʻoku ou ʻofa lahi atu. Pea naʻa ku ongoʻi, neongo naʻa ku ʻimanaki ke puke. ʻOku ou fetuʻutaki atu ki heʻene ongo tamaiki, ʻoku mou taka mai, he ʻoku ou tui ʻoku puke, ʻo talamai ʻe he ongo tamaiki ʻio, ʻo nau loto talanoa. Pea ʻikai ke hohaʻa ke u taki ai. Fetuʻutaki mai, ʻoku ou kiʻi tuʻunga. Tā mai, tā mai, fai ke mohe. ʻOku ou tui ko e hoko ia kia Lupe. ʻOka mai tō maua mohe. Ko kimoutolu kotoa pē, ʻoku meʻa ʻa Lupe. Naʻa mou ʻilo naʻe hoko ʻa Lupe ko e faʻē kiate au. Naʻe ʻikai pē ke ma vahevahe mau. Ko e feituʻu pē ʻoku ʻalu ki ai, ʻoku ʻalu ki ai. Tau tefito Kalātia. Naʻa ne ui ko e early morning, Saturday morning shop. Tamai, Winnie, ta ʻalu ki he Saturday morning shop. Pea ko e tokotaha ko eni, naʻa ne maʻu ha sēniti lahi. Naʻe ʻikai ke u sio ha taimi ʻoku ne fakaʻaongaʻi e sēniti ko ia maʻu. Naʻe lava ʻe Lupe ia ke ne fakatau ha ngaahi meʻa lelei, fashion ko e taimi ni, ngaahi meʻa ko ia. Ka naʻe ʻikai ke ne fai e meʻa ko ia. Naʻa ne tuku ʻene kiʻi sēniti. Ko e ngaahi folau naʻe haʻu mei Tonga. Ko e ngaahi tokoni ki ha niʻihi kehe. Ko e kavenga ʻa e fāmili. Naʻa ne tuku ʻene sēniti ki he meʻa ko ia. Ko e meʻa naʻa ne akoʻi mai kia kimautolu ke mau fua e kavenga. Meʻa naʻe akoʻi ange ʻe heʻenau tangataʻeiki ʻe Vili kiate kinautolu. The hand that gives never wants. Ko e tokotaha ko eni, she was the perfect example of that. She never wanted for anything, but she gave. She wasn't selfish. And everyone who knows her home, Lupe doesn't like to clean. And that's why she had children. Her children did that for her. But her home was the most beautiful place on earth. Lata ki ai e tokotaha kotoa. Single mothers, people who needed a home, her home was open. Taimi lahi the kids were like, "Why do we have so many people in our house all the time, all the time, so many people in our house?" Ko e fefine pē naʻe pehē naʻe ava hono ʻapi. Fakaava hono ʻapi ki he tokotaha kotoa pē. Ne ʻilo ha taha ʻoku fiemaʻu tokoni, ʻoku tuʻu ke ʻalu ʻo tokoni kiate kinautolu. Taimi ko ē naʻe fafanga mai ai ʻeku foha kiate au, talamai, "Mum, wake up, please. ʻOku toutou tā mai ʻa Brendan mo Viliami kia koe." Pea ko e malanga ke ko ia ko e fakakaukau, tō hifo hoku loto. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko, ka naʻa ku fakakaukau ko e fineʻeiki, pe ko e tangataʻeiki he ko naua ʻoku puke. Pea ko e fē ʻoku sio hifo ki he telefoni, lahi e missed call mei ai, pea u tali atu kia Viliami. Ko e talamai ʻe Viliami, ko Lupe eni ʻoku mālōlō ʻi Tonga. Pea naʻe ʻikai ke u tangi, naʻe ʻikai ke u mole au meʻa, ʻikai ke u toe lava, ko e kaukau ni te. Fefine ko eni, naʻa ku muimui ai most of my life. Pea naʻa ku ako e meʻa lahi mei ai. Ka ko e foʻi taimi ko ia, ʻi he fakakaukau lelei. ʻE sio mai ko haku tangutu ki hoku ʻalu pupulu. ʻIkai ke u ʻilo ko e hā e meʻa ʻe fai, ko e sio ki heʻene fānau. Mau teuteu ʻo ʻalu ki honau ʻapi, ka ne toki mahino e kau ʻe sio ki he peka. ʻO Vavalea mo Latiume. ʻE mo ho tangata, tangi. Mahino leva kau. Mo ʻo mālōlō. Ko e taimi ko ē naʻe hanga ai ʻe hoku kiʻi tokoua siʻisiʻi ko ē ʻoku nofo ʻo mātuʻa ʻo tā ki he fineʻeiki. Tangi mamahi ʻeku fanga. Ko Lupe ko e tokotaha naʻa na feʻao pē. Talu ʻena tupu ko naua ʻoku pāofi hona taʻu. ʻEne tangi mamahi. Mo ʻene kole ange ki he tokoua ke ʻalu ʻo faʻo ʻene kakai. Ke ʻalu ʻo ʻomai hono kiʻi tokoua. Pea ʻoku ou tui ko e meesi mai he langi. ʻOku ngangana ki he fineʻeiki ko ē. ʻI ai pē niʻihi ʻoku ne manatuʻi. ʻA ia ko ʻene ʻalu atu pē ha taha ʻoku ne associate mo Lupe. ʻOku ne manatuʻi ha ko e kole, hake fai kole kia nautolu. Ko e pasi ko ē ki ai mai. Winnie, fakamaau muʻa ka, ko e ʻalu. Lupe. Naʻe ke ʻosi Lupe. Papa, fatongia hoʻo fānau kia koe, hono tauhi koe. Naʻa ku mamata tonu. Mei he ʻaho naʻe fai ai ʻa e vavaki ʻo kia Lepeka. ʻO fai ho lelei taha ki hono tauhi nautolu. Ka ʻikai ke ngata pē ai. Hoʻo tauhi mo e fānau. fanga tuongaʻane. Naʻe ʻikai ke toe lau atu ko e kehe. Naʻe ʻikai ke lau kimautolu fānau, fanga tehina ko e kehe. Naʻa ke tauhi mo ʻofa kimautolu. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate koe. ʻIkai puli ʻiate au. ʻO maluʻi au. Faʻē Tamaka, ko e ngaahi ʻeua ena ia ko e ʻangaʻanga noa ia. Pea naʻa ke maluʻi au taimi lahi. Ko e ngaahi tauʻatāina mo. Pea ʻoku ongo lahi kiate au hoʻo hola. ʻOku ou fakamālō atu kiate koe. ʻOku teʻeki au ke ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga. Ka ʻoku ou fakamālō naʻe lava ke moʻui ke ke sio ki he meʻa naʻa ke teʻeki au ke fakahoko. Ko au ko e taʻahine fakapikopiko au. ʻOku ou hoko pē au ko ha Lupe fakapikopiko. Ka ʻoku sai Lupe ia ʻi he meʻa ʻaonga, ko au ia ko e meʻa taʻeʻaonga. Pea ne pehē mai kiate au, ʻalu ʻo fakaʻosi hoʻo ako. Taumaiā ke ʻilo mai e kakai hoʻo vale fakapikopiko. And I'm so grateful he got to see me walk the stage. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate koe. ʻOku ou ʻilo ʻe ʻi ai pē taimi te tau fetaulaki. My mom loves you too. My mom will miss you. Ki heʻene fānau, ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate kimoutolu. Ko hoʻomou moʻui pē, ko ʻene moʻui pē kimoutolu ʻi he meʻa kotoa. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fehuʻi ki hoʻomou hoko atu ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi heni. Kuo ne ʻosi hanga pē ʻo teuʻi kimoutolu. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kia kimoutolu hono kotoa. ʻOatu ha fakamālō he naʻa mou lava mai he pō ni ke tau kaungā mamahi pea mo e faʻē ko eni. Pea ʻoku ou faʻē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Te u fai pē ha kiʻi manatu melie mo ha fakamālō. ʻI heʻemau tupu hake, pea lahi hake pea u mahino. Pea mai he ongo mātuʻa, naʻa ku sio naʻe ʻikai ke tā ʻenau ʻalu. Pea mai he faʻē, naʻe haʻa fāmili hoku tamai ʻo fakahiko. Pea naʻa ne taʻofi ke ʻoua ʻe ala nima ki ai. Pea naʻe aʻu pē ia ki he ʻaho naʻe teʻeki hanga ʻe heʻeku mātuʻa ʻo tā e tokotaha. Naʻa ku fua ʻe au e hia kotoa ʻa māmani. Naʻe tupu hake mo ʻemau siʻisiʻi taha ko Pepe. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ongo mātuʻa ko eni ne hangē ia ko ʻenau pele. ongoʻi maʻu ʻa e ʻofa lahi. Naʻe kiʻi hokohoko mai ki mui mei he koha. Maʻu pē ko e hā ʻoku ʻeva mai ki ai. Naʻa ne ʻalu ange maʻu pē. Ko e ʻeva ange ki ai, ʻeva ange ko hono meʻa tangi fonua lahi. Naʻa ne fai e meʻa ko e folau, ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻa e fāmili naʻe fai. ʻIkai ke lava ia. Mahalo ko ʻene ʻalu ʻanenai, te u hoko atu ē. ʻOku ou maʻu ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē, mo e fakamālō ki he taha kotoa pē ʻi he fale. ʻA e fakamālō koeʻuhi ko e fakatupu homou ngaahi meʻa kotoa ka mou haʻu ke fakahekeheka ʻa e tokotaha ni. Pea ʻoku ou maʻu ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ke u fakahoko siʻi taha ʻo e fānau ko eni ʻa Lupe. ʻOku lahi e meʻa ke talanoa ai fekauʻaki mo e tō taʻu ko eni. Ka ko e, ʻi he ngaahi uike siʻi kuo maliu atu mahalo pē naʻa mou ʻiloʻi ko e polokalama ko e Sitopa Mautolu Maʻutoko. ko e maʻu. He ko ʻene ʻalu atu pē Pulelulu. Pea ko ʻene pehē mai kiate au, sai pē ke ke toki ʻalu ki Tonga ke ta talanoa. He testimony naʻe mate ʻalu pē. Ni tama, taka te mea ʻAmelika, tama i ka ʻAmelika, Tonga. He ko e ma puke. Naʻa ta atu ki ai. Naʻe lea mālō pē mai ki ongo mai ni lea totoho mai. Angi ha tala ia fale he lea. Pea longoaʻa ange ʻene mānava ʻana heʻene lea mai kiate au. Naʻe pehē ki ai, Lupe, ʻoku ke puke lahi, te ta vale pē ko ke ʻalu atu fakafoki mai koe. Naʻe talamai leva kiate au, ʻe ʻikai, ʻe nofo pē ʻo tali mai kiate au. Naʻe talanoa ki ai ʻene talanoa kiate au. Ko e pehē ki ai, ko hai ʻoku ke puke, talamai ʻe ke ke folo ʻene foʻi ʻakau taʻu ni ʻalu. Naʻa ku ngata fulu atu. He ko e ʻamanaki ke ʻalu ki he Pulelulu kae puke ʻi he ʻaho Tūsite. Naʻe ʻikai ke ifo nofo atu ia he fāmili mo e kāinga. Naʻa ku ongoʻi au faikehe au ia kia Lupe. Naʻe ongoʻi siʻisiʻi, ko e haʻu he tala hui lahi, fakatokoua, fakatele tākete. Toko taha ko eni, naʻe nofo, naʻe ongoʻi mavalofi, ka ko e haʻu he tala hui ki ai. Naʻe toe tā atu ki ai, kimuʻa pea mohe ke te folau ki Tonga he Pulelulu, naʻe toe tā atu ki ai ʻa e kakai naʻe tama nofo toko taha. ʻE au tā takai holo mo e fāmili, ke nau fanau mo lele atu mo e kai he ko Lupe. Au siʻi puke ka nofo toko taha. Naʻe lele tamasiʻi ʻe mau, taʻahine ʻe mau, mau kasi ki Tonga. ʻO tā mai meʻa tama ki ai e fānau mo fāmili, ʻo mau mei Tonga. Naʻa ku lea atu, ʻe ko tangi ʻo ki lea. Naʻa ku lea atu, ʻoku ongo mai hono leʻo, ʻi ongo mai hono leʻo, pea ʻoku fēfē. Talamai ʻe Lupe ka ʻoku sai pē, ka te u tali atu kia koe, ke ke tā mai e tia. ʻO tangi, tuhi e tala atu ka ko e tau atu pongipongi, he tolu atu ngana. ʻOua te ke toe ʻalu Kuki, ko e tau atu pē, ʻo piki ta meʻakai, ʻalu piki ta kai. Naʻa ku mohe, ke u ʻalu pongipongi, ke u vaka. Angi naʻe hanga ha taha fafangu au. ʻOku ʻai ke teuteu. ʻOku ʻi he Facebook. ʻOku siʻi ʻalu ko e Facebook. Maki post pē, ʻoku siʻi ʻalu ko e post tahi ma mei tangata na mohe. ʻO pehē. ʻO mate tangi. ʻO ke fehuʻi atu na tungani mei ʻAmelika ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke mate tangi ai. ʻOku siʻi ʻalu ʻene tali mate ʻalu. Naʻa ku ʻomi Facebook ka tangi ʻAmelika na numa. Tama ka Lupe ko ena ko siʻi mo mate ia. Naʻe tangi ʻalu. Tama ka ia ko Lupe mate ia. Fāmili ko ʻana tafa mafu. Naʻa ku pehē au ʻe te u hoko atu pē au ia Lupe. He ko e fie pē ʻi ngā mafu. Ke fiemālie. Ko e te ʻalu ke ʻalu ki malaʻe ko e ke ʻalu ki ai pea kaniseli e pē ʻalu ko nofo. Naʻa ku fie pē ʻi ngā, ke fiemālie mafu kau hau naʻa ku sō sia mai ke fana ʻalu pē. ʻOku ʻi ai e ʻaho ni Lupe. Te ke accept au ia. ʻOku ke mate. ʻE Lupe, ko e mate ʻofa ka koe. Te ʻalu tala ui, ka te ke ʻofa. kole ki he Palesiteni Tatafu ke ne fai ʻema lea tuku. Ka kiʻi hū e leva au he. Ko e kiʻi fie fakahoko atu pē ʻa e fāmili. ʻOku ʻi ai ʻa e legacy naʻe moʻui ʻaki ʻe he fefine ko eni. ʻA e kumi fāmili. Ko e fefine mataʻifāmili. ʻI he māhina kuo ʻosi naʻe toki mālōlō ai homau tuofefine lahi. Pea naʻe ʻi ai e pekia. ʻOku ʻikai ke hamo hifo ia ha faingamālie ʻa e fāmili. Ko e meʻa ia ko ē, ko e fakaʻamu ki he fānau, pea mo e fanga mokopuna ʻo Lupe. ʻOku ʻi ai e legacy naʻa ne moʻui ʻaki ke ne kumi ʻa e fāmili. Ko e fakamālō atu he ʻaho ni ko ʻene fetaulaki mo e fāmili tokolahi. Ko ʻemau tangataʻeiki ko Siana ko Sāteki Tauki ʻUvea. Ko ʻene tamai, ko Siana ē ko Sēmisi Langi. Ko e Haʻalangi ko ē ʻi Felemea. Ko Felemea ko ʻoku ʻiloa ko ē Tupe. Pea naʻe mali ʻa e tangataʻeiki ko eni ko Sēmisi Langi ki ʻUvea. Ko hono ʻuhinga ʻoku mau tau ki ʻUvea. Naʻe mali ia ki ha mokopuna ʻo e tuʻi ʻi ʻUvea, ko hono hingoa ko Tuʻi Haʻafata. Ko hono hingoa ʻoʻona ko Lino. Ka ko e tuʻi ia ʻo e kolo naʻe ui ko Haʻafata. Naʻe fakahingoa ki ai hoku taʻataʻa, ko Sione Tuʻi Haʻafata. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku mau tau ki ʻUvea. Ka ko e tamai ia ʻa e tangataʻeiki ko Sēmisi Fukofuka. Pea haʻu ʻa e tukuholo mai ʻo fefine ʻa ia ko e kui ia, ko hono ʻuhinga ia ne liliu ai ʻemau tangataʻeiki ke mau tau ki ʻUvea. Ko ʻeku faʻē, ko e haʻu ia mei ʻUtui. Siana ia ko Talaiasi Fina. ʻOku ʻi ai e haʻa ʻi ʻUtui ko e Fina. Mahalo ko e tangataʻeiki pē ʻoku ou manatuʻi, ʻoku ou ʻiloʻi lelei, naʻe nofo Nunuku ko Asu Fina. Pea ko ʻene tangataʻeiki ʻana, Felemea ʻAupito, ʻAupito. ʻA ia ko Felemea ʻAupito. Naʻe fanauʻi ia ko e siana ko Tevita Ova, ʻo ne fanauʻi ai ʻemau faʻē. Ko e tuʻu ko ē ʻa e faʻē, ʻa e pekia, ʻoku ou ʻilo pē te mou kiʻi tāfua pe ʻoku anga fēfē ia. Ko e foha lahi taha ʻemau tangataʻeiki ko Viliami Tangikimuli Taukiuvea. ʻA eni ʻoku haʻu ai. Ka ko ʻene faʻē, ko e fefine ia ko Mele. ʻA ia ko e lahi taha ʻi he tafaʻaki ʻa ʻeku faʻē, ko e fefine ko ʻAna Kaufoʻou. Siʻisiʻi ʻa e fefine ko Sulimoli, ʻoku haʻu ai ʻa e pekia. Mou fakatokangaʻi nai, ʻene mali ʻa e faʻē ia ʻa e pekia mo e lahi ʻa. Ka ko hono ʻuhinga pē, naʻe ʻikai ke mau faʻē taha. mo e tamai ʻa e pekia. Pea ʻoku ʻikai ke na fāmili naua. Naʻe ʻuhinga pehē. Ko e lele mai ia ʻa e fāmili ko ē ʻoku ui ko e Taukiuvea. Ka ʻoku ou fakamālō, ʻoku ʻi heni ʻa e fānau ʻa e tuofefine ʻa e tangataʻeiki. Ko e fakamokopuna, ʻikai ko ha fānau fakamolemole, ko e fakamokopuna. ʻOku ou vale, ʻoku ou mamata kiate kinautolu, ʻoku ou fakamālō atu, fakamolemole. ʻOku ʻi heni e fānau ia ʻo fanga tehina lalahi. Ne mau toko 16 ʻa e fānau. He kuo nau mālōlō kotoa, ko e toe pē ia ʻa e fānau ʻa mautolu, mau toko fā. Ko e lahi taha eni e fefine ko eni ʻoku tangutu atu ʻi he sea. Ko Niki, fefine ko ʻElenoa. Pea hoko ki ai e fefine taha ko Pōhiva, ko eni ʻoku ʻi muʻa pē mo ia hē. Pea hoko ai au, pea ko e siʻisiʻi taha, naʻe haʻu pē ka teʻeki lava mai ki Tonga. ʻO fanongo atu maʻana ʻi heni he Tūsite Uka. Ka ko homau fāmili, ko e fāmili moʻui fuoloa kimautolu. Ko ʻeku ongo tuofāfine ko ē, ʻoku na ʻi he 80 tupu lahi. Ko au ko eni, meimei 80. Ko e siʻisiʻi taha, ʻoku taʻu 74, 73 pe 74. ʻI mautolu ʻoku kei. Ne mālōlō e tangataʻeiki ʻa Lupe ʻi heni. Ko hono hingoa ko Viliami Tangikimuli Taukiuvea. ʻIkai ke ʻilo ʻe ha taha ia ko e hā hono ʻuhinga e Tangikimuli. Faifai pē hangē ʻoku mau toki sio atu. Ne haʻu ia ʻikai ke taʻeʻamanekina, haʻu ia mālōlō ʻi Nuʻusila. Pea ko e tokolahi taha e fānau, ō mai pē ʻo mālōlō ʻi Nuʻusila. ʻA ia mahalo, ko hono ʻuhinga ia ʻo e hingoa Tangikimuli, mahalo pē ko ia. Ka ʻoku ou kiʻi fie feʻiloaki atu pē ʻa e palesiteni ʻo e Maama Foʻou ʻoku ne lava mai ʻi heni. Ko e foha lahi taha ia ʻo Vili Tangikimuli, ʻoku ʻi heni tautolu, mālō. ʻOku ou tui, ko e taimi ke foki ange ki hoku ongo tuofāfine ʻo kapau te na lava mai. Pea kapau ʻe ʻikai ke mo lava mai, ʻoku kei sai pē mo ia. ʻOku ou kiʻi kole fakamolemole. Mou fakatokangaʻi ange pē, ke te faʻa feʻiloaki ia pea mo e pekia. Kole pē fānau, ʻoua muʻa, tuku muʻa ke fai atu ʻa e kiʻi talanoa ko ē, ʻa e ʻū talanoa ko eni, ka tau toki feʻiloaki. He tokolahi ʻa e kakai ʻoku nau kole mai ke ʻoange haʻanau faingamālie, ka ʻoku ʻikai ke nau ʻasi ʻi he lisi. ʻOku ou fakamolemole atu ai kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito. kiate au ia ke u haʻu ʻo fai ha lea. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo au pe ko e hā ʻeku lea ʻe haʻu ʻo fai. Ka neongo ia te u fai atu pē ha kiʻi manatu melie kia Lupe Taukiuvea Foster. Ko Lupe, ko e tokotaha faingofua taha eni kiate au. Pea ko Lupe, ko e hā pē ha kiʻi fatongia pe ko ha kiʻi meʻa ʻoku fai ʻe homau fāmili, kuo pau ke mau feinga pē kia Lupe ke haʻu. Pea ʻoku ʻikai ke ko ha fefine ni ia ʻoku te tala atu ha fatongia ki ai ke haʻu pea ʻikai mālie. Pau pē ke haʻu ʻa Lupe ko e hā e kiʻi fatongia pea ʻoku faʻa ke hangē ko ʻemau talahuʻi, he ʻoku mau ʻiloʻi ʻoku lahi taha pē ʻa Lupe. Ka ʻoku hangē ko ʻemau talahuʻi ki ai koeʻuhi ko ʻene anga faingofua. Ko e fefine anga faingofua, mo mata malimali he meʻa kotoa. Pea ko e kiʻi manatu melie kia Lupe, naʻe ʻi ai ʻemau kiʻi meʻa naʻe fai, meʻa fānau. Pea kole ange kia Lupe ke haʻu. Pea haʻu ʻa Lupe pea u tala, Lupe fakamolemole. Ko e tala atu pē koeʻuhi he ko e fānau ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe poto. Ko koe pē ʻoku poto. Talamai, faifai ka te fisiʻia. Ko e pea fisiʻia pē koe. Ka ke haʻu pē ʻo fai fatongia he ko e ʻi ai ha taha. ʻOku fakaʻamu kia koe Lupe. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e mālōlō koe naʻa ʻalu koe, ka ko e hā e meʻa ʻamautolu ʻe fai. Ko Pēpē ia, ʻikai ke ne lava ia ʻo fai ha meʻa ʻe taha. ʻOku hoko ʻa ʻemau meʻa fakafāmili ʻoku fai, ka lolo ʻa Pēpē ia, ʻikai ke poto ia he lea. Kapau ongoʻi Lupe hoʻo ʻalu te mau misi lahi koe. ʻOfa lahi atu kia koe Lupe, ʻofa pē ke ʻi ai ha ʻaho te tau toe fetaulaki ai ʻi langi. ʻO kapau te mau aʻu atu he mau feinga pē ke mau tatau mo koe, ke mau ʻofa, mo mau mata malimali ki he taha kotoa pē mo fai fatongia ki he meʻa kotoa pē ʻoku fai ki ai. ʻOfa atu kiate kimoutolu kātoa, mālō ʻaupito. Hangē ko e lau, te u hūfanga pē he fakatapu kuo ʻosi hono fai. Kae fai ha manatu melie. ʻE nau pehē au ko e Malea ʻe fai pē hoku tehina. Tā ko ʻeku toe kamo mai ke u haʻu ʻo lea. Ka ko ia ʻoku ou tuʻu atu ai. Fakamālō atu kia moutolu kātoa, mālō hoʻomou lava mai. Fakafeʻao e tokotaha ko eni. Ko e manatu melie ki he tokotaha ko eni. Ko e fiemaʻu pē ha meʻa ki heʻeku fanga mokopuna, ko e taaʻi atu pē he pongipongi ko eni. Tau ange fefine ē pea. Pea fakangalongataʻa. Ko e manatu ai he 82, naʻe haʻu ai ʻa Lupe ʻo mau nofo. Ko e ongo kiʻi māhanga naʻa na taʻu 2 pe ko e taʻu 3. Ko e ʻalu ʻalu pē ki he ngāue. Ko e siʻi haʻu ko eni ki kato, haʻu pē ʻo fakapuna ange ki he ongo kiʻi ua. Tang ko ena, pea kuo foki ongo kiʻi ua toʻo, tā ko ē ko e lole. Pea ta ʻofi Lupe ʻoua te ke fai pehē, tama ʻe Lupe. ʻOua te ke tokanga koe ki ai, tuku pē kiate au ke fai ʻeku fatongia. Lupe, ʻofa mai ʻa Siosiua. Ne fakaʻamu pē ʻi hena pongipongi ke haʻu. Say goodbye kia koe ka toki fai ʻene folau. Ka ko e ʻiloʻi pē hoʻo kiʻi tama ko ia ʻoku femoʻuekina ange ia he palēmia ʻa Nuʻusila. ʻOku ou ʻofa lahi atu Lupe pea ʻoku ongo kiate au ʻa e masiva, ʻoku toki masiva eni he mole ʻa Lupe. ʻEku ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fiemaʻu. Lupe ko ē, Lupe ko ē. Lele fefine. ʻIkai ke u lava ke totongi hoʻo moʻua Lupe. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou fiefia ai ʻo ʻoatu e kiʻi manatu melie ki heʻene tamai heʻene haʻu. Naʻa nau ō ange. ʻOku ʻi ai pē ʻoku nau tuʻu ange, ko Vili, ko Lupe, ko Fanga, ʻoku ʻefiʻefi ange kiʻi foʻi ʻufi. Mahalo kiʻi foʻi lōloa mei he, hono kiʻi foʻi lōloa. ʻAlu ange pē ʻo ʻoange kia au, pea ʻosi leva pea hū ʻa Vili ia ki tuʻa. Pea ko pē ʻa Vili, haʻu ki fale ni. Talamai ʻe Lupe, heʻikai ke haʻu ia. But ko e hā? Ko e siʻi ʻiloʻi pē ko e siʻi ʻaneafi ko ia ʻoku ʻikai lava ia ʻo hū ki he fale hono fanga tuofefine. ʻA ia ko e siʻi muimui pē ʻa Lupe ki he meʻa naʻe tala ʻe heʻene ongo mātuʻa. Ka kuo ongo he ʻaho ni kiate au Lupe hoʻo fai fatongia tautoʻoivi kiate au mo siʻeku fānau. ʻIkai ke lava ke totongi. Ka ʻofa pē ki he ʻEiki ke ne foaki mai ha ivi kiate au ke u lava tokoni ki siʻoku kiʻi fānau ko ē. ʻOfa atu kia moutolu kātoa, fāmili, mo e kāinga kotoa. ʻOfa atu. There's Amini Fifita here tonight. She's here for a moment. Kole pē ke u tomuʻa tuku ha fakafetaʻi pea mo ha fakamālō ki heʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani, koeʻuhi ko e faingamālie, koeʻuhi ko e tāpuaki ʻo e moʻui ʻoku ne faitāpuekina kitautolu, fanga tokoua mo e fanga tuofefine. Pea kimuʻa ke u fakahoko ha kiʻi manatu melie, ʻoku ou loto pē ke u kiʻi salute heni ki he faʻē ko eni, ʻa Kesa Lupe Takiuvea. Tuku heni ha fakapapau māʻolunga ki he maʻu mafai ʻo e polokalama ko ia ʻo e pō ni. Fakapapau heni ki he ʻulumotuʻa, pea ki he fahu, pea fakapapau ki he fāmili ʻeiki ko ia ʻo e pekia. Lupe, toka pē muʻa ʻe fai ha kiʻi manatu melie. ʻI he māhina kuo ʻosi, mahalo ko e uike ʻe tolu pe fā pē mei ai, naʻe fakahoko ai ʻi Hulohula ʻe Kolisi Tutuku, ko e polokalama eni naʻe moʻui ʻaki ʻe Lupe. Pea naʻa ku lava ange ki he polokalama ko eni. Naʻa ku fakatokangaʻi ʻa Lupe ʻoku ne lava ange pea mo e faʻē. ʻO na tangutu pē mei he tafaʻaki ʻe taha. Naʻa ku sio ki ai ʻoku ne toʻotoʻo pē kiʻi kahoa hinehina. Pea ʻofa atu pē kuo sio atu ʻoku tuʻu hake ʻo luelue mai. Haʻu pē ʻo fakakahoa kiate au e kiʻi kahoa ko eni pea ne pehē mai, Pīsope, tui pē muʻa. Neongo ʻoku ʻikai ke fuʻu matamata lelei, ka ko e taha pē ia ʻo e ngaahi talēniti. Tuku muʻa ke u salute ʻi he pō ni ʻe Lupe. Pea ʻoku ou tui ʻi he ngaahi manatu melie kotoa pē ʻoku tau fanongo ki ai ʻi he pō ko eni, ʻoku nau lave kotoa pē ki he ʻulungaanga ko ia ʻo e faʻē. ʻUluaki ko e faʻē eni ʻoku matakāinga, ko e faʻē fiefia ē, ko e faʻē eni ʻoku ʻofa. Naʻa ku haʻu ki he fakakaukau, ʻoku ou kole pē fakamolemole ʻi ha faifekau mo ha lotu. Kae tuku pē muʻa ke u kiʻi talanoa atu ha konga ʻo e ʻulungaanga ko ia ʻo e faʻē ko eni. ʻOku haʻu e fakakaukau ʻo e talanoa ko ē kia ʻIlaisiā. ʻI he moʻui ko ē ʻa ʻIlaisiā naʻe ʻi ai pē ha kiʻi tangata naʻe muimui pē ʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku ʻalu ki ai e palōfita ko eni. Pea ko e hingoa e kiʻi tangata ko eni ko ʻIlaisiā. Naʻe ʻi ai ha ngaahi feituʻu kehekehe naʻe fekau ʻe ʻIlaisiā ki he tamaioʻeiki ko eni. ʻOku ou kole pē kiate koe ke nofo heni. Tatali heni, ka te u toe foki. Ka naʻe vili pē kiʻi tangata ko eni kia ʻIlaisiā ke tuku pē ke ne muimui ʻiate ia. ʻI he feituʻu fakaʻosi naʻe fononga ki ai ʻa ʻIlaisiā ʻi Soatani, pea ne fekau ʻa e kiʻi tangata ko eni. ʻOku ou kole pē ke ke talitali pē heni, kau ʻalu ki Soatani te u toe foki mai. Naʻe kole pē ʻa ʻIlaisiā ke na fononga. Pea na fononga ko ia, naʻe ʻilo ʻe ʻIlaisiā ʻoku toe siʻi pē pea fefeka ia ki langi. Pea naʻe talaange leva kia ʻIlaisiā, fakahā kiate au ko e hā ha meʻa ʻoku ke fiemaʻu pea te u foaki kiate koe. Naʻe talaange ʻe ʻIlaisiā, ʻoku ou kole pē ha vaheua ʻe taha ho ʻulungaanga pea mo au. Naʻe talaange ʻe ʻIlaisiā, kau eni ha kole faingataʻa, ka ko eni. Kapau te ke ʻilo ʻa e houa mo e miniti pea mo e ʻaho pea mo e taimi ko ia ʻe fefeka ai ia ki langi, ko e moʻoni te ke maʻu. ʻI he taimi ko ia naʻe ʻohake ai ʻa ʻIlaisiā ʻi he saliote afi, naʻe tuʻu pē ʻa ʻIlaisiā ʻo ne mamata ki ai. Naʻe tō hifo ʻa e pulupulu ʻo ʻIlaisiā ki lalo. Pea naʻe toʻo ia ʻe ʻIlaisiā ʻo ne taaʻi ki ai e vai. Naʻe mavae ua e vai ko ia. Ko kinautolu ia naʻa nau mamata ko ē ki ai, naʻa nau pehē, kuo maʻu ʻe ʻIlaisiā e laumālie ʻo ʻIlaisiā. ʻE fāmili, ʻe kāinga, ngaahi maheni, ko hai ʻiate kimoutolu ʻoku ne maʻu e pulupulu ʻo Lupe ʻi he pō ni? Ko e folofola, pe ko e akonaki ʻa e Fakamoʻui, ʻa e pehē ʻe he Fakamoʻui, kuo hokosia e kuonga. Te u fakaafeʻi ai ʻa e tangata ke haʻu ki he melino mo e moʻui taʻengata. Pea kapau leva he ʻikai ke tali ʻe he tangata ʻa e fakaafe ko eni, pea te u tuku ia, pea te ne hoko ʻo ʻauha fakatuʻasino, pea ʻauha fakalaumālie. He ʻoku hōifua ʻa Sihova ki he tangata ʻoku ne puke nima ki hono fili pea fakalelei mo ia, ʻo hangē ko e laumālie ko ē ʻoku maʻu ʻe he faʻē ko eni. ʻOku ou maʻu ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. ʻOfa lahi eni ki he fāmili, ʻofa lahi eni ki he fānau paea. Mo kimoutolu kotoa pē, ʻa e kāinga kotoa pē, mei he ʻesi ʻo Maʻafu. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Next, we're gonna have for Evalisi Taukivea, Sefolonia Tongaita, Malina Wolfgram, ʻUnaloto Taukivea, Ana Taupolo, Prince Manilolo, and Tamapua Kaufusi. And can we give her 2 minutes, please? Bye. Kole ke u fakaʻamu he tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono fakahoko atu pē mei muʻa ni. Ko hoku hingoa ko Evalisi Taukivea. Lahi taha ʻa e tamai ʻa e pekia ʻi he toko 16 naʻe lave atu ki ai ʻa Sisili. Ko e tamai ʻe fika fā ʻi he fānau ko eni. Pea naʻe toki mālōlō atu mo ia ʻi he taʻu kuo ʻosi, hono taʻu 90. Lahi e ngaahi meʻa ke u lea ai ki he tokotaha ko eni. Ka ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ʻapeʻape e taimi. Lupe, ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate koe. Mālō e tuʻu tafaʻaki. Mālō e tokoni mo e poupou kiate au mo e kiʻi fānau. ʻOku ʻi ai e kiʻi ʻulungaanga ʻe taha Lupe ʻoku ou manatu ki ai. Ko e fefine ko eni ʻoku manako ia he hiva. Ka ko e leʻo ua, ko e tokoua moʻoni e tokotaha ko eni. ʻI he Tīsema ko ia taʻu kuo ʻosi, naʻa ma ʻi Tonga fakataha ai pea mo Lupe. Naʻe alea leva ʻemau pō hiva e fanga kiʻi hiva pē mei motu. Pea naʻe ʻi ai e kiʻi foʻi hiva pea ko e langa hake pē ʻemau hiva ko e leʻo ua Lupe, ʻemau kata. Toe hua foʻou, leʻo ua Lupe, pea mau kakata. Ka ʻi he pō ni te u talangata ki he tataki. Kole atu ha taha ʻena felemea Hulita. Ka ʻosi mo ʻeku lea kapau ʻoku mou maʻu e hiki ʻetau fononga. Ka kātaki muʻa mo. Ko e kiʻi foʻi hiva eni. Naʻa mau hiki vaha ʻemau ako hiva he pō ko ia. ʻIo, ʻoku kei lelea e ngalu. E lea e ngalu. Pea kei lelea pē fanga. E lea e fanga. ʻI Fangalahi. Neongo kuo ʻosi lau mo fotu. Pea tangi ʻa loʻimata. Pea sī fatafata e ʻapi ko masiva. ʻI heʻena fakaʻapaʻapa ki he ui kuo fai ki he fefine ne ngali mo fotu masiva. ʻI he taimi ko ē ne tali ai ki hono ui. Haʻu heʻene folofola mai, Lupe. Hake ā. Pea ne talangofua ki hono ui ke hake ā. He ko e hakeʻanga ia ki he hau ke fua ʻi hono kava, ʻi hono ʻalofi toputapu. Ne siʻi aʻu ai pē ʻene moʻui ke ne fononga